Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei atum pen longri humri amei Japralangso along kepaman pon. Lasonsi ladak lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Japralangso along longri humri amei kepaman pon. Ladak ongdung ahavar pen Lokhimon adhorom aphan kekroi arat atum chetong pon. Lapen laso amei lake jasemet ke arlosomar mate so-arlo chingri amei lapen ladak Lokhimon adhorom chingri amei atum Central Committee pensi bangso amei paman ponlo. Anparta Central Committee amaiphi barim ahin pen pherangke athengno kaningje ateng ke labangso amei along ke arlosomar atum angbong chethan chepareji aphansi jasemet kejong pon. Atheke non malom social media along kachethang plup along pen kosonsi kachepajokdunji ma lapen arlosomar atum hem rit kosonsi ahokpet pen kachoboche pame thekji ma lahai alam kachethan kachimumji aphansi labangso amei biponlo. Lapen anparta khei angbong kosonsi Lokhimon adhorom arlosomar atum kangthirvet pen kengkam kachejordun thekji ma pu haihui alam laso amei along pen chethan pon. Angton abirta le ilitum lang pon-ik sinang. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Longri humri amei along pini dak Japralangso chetong dun, lasi pini dak so-arlo chingri amei pen longri humri kevang pini dak Japralangso along, lasi pini dak nanglitum so-arlo mate bai phurun atum pini dak chethan chepare pon pini nanglitum hem rit kachoboche pen danglo lapen kedo kethak kedo kethak chethan along riso ejang atum pini bangso amei along chetonglo. Ladak itum pen chinglok ale alam sitame itum chinglok lapen pini labangso amei along nanglitum than chepon itum ning arong lo, lasi kevang jilang labangso amei sitame lapuson asai kedeng pon ladak jak lo lapen alanglitum mesen pen nangpilo, nangthankang nangmungkanglo. Alanglitum nangthankang nangkimungkang alamthe ilitum kadokave Kachingrum amei ningkan ko-an pensi kepangcheng pon-iklo? Pini ningkan kethom choklo. Nanglitum Central Committee a Secretary President amen than-ikji mani? A President amen lo, President lo, meiphi lo lake Rita Engtipi, chunbangpi lo labangke Usta Engtipi. Ante nangli abangke? Neli abangke meiphi barim lo, la alangtum aphrang jong, nelisi meiphi lo. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Rina Ronghang. Ante nangli pini laso amei along kachetongdun nangli ahin pen kelang pon ke kosonlo, mane ning ingsamjin asonsi chethek pon long ma? Pini labangso amei neli nangkedun pen neli ning ingsampiklo. Kedamtang ningkan hini angbong pen sitame pining abang armu ongmuchot asonsi neli chetheklo. Tangte ladak non nanglitum program kebi adim amen than-ikji ma? Oh, labangke Japralangso pu lapu, Japrayan pu lapu. Nanglitum pen isi kethe tan kejong pon athepi nanglitum than pon-ikji ma? Nelitum kejong pon alamthe ke lapu-an lo, pen ta neli pu-iklo, nelitum so-arlo angbong dhorom kroi nangpo. Itum ikuru alam kroi nangpo. Lapen idhorom chinghon nangpo, ikhei chinghon nangpo, irong chinghon nangpo. Ilitum la-an ate itum ikhei aphan nongnam kimi dopo. Non ahut ke media along sitame kimi hinunu do, lasi itum so-arlo angbong kachethan kachimum pon laso program si nelitum kedeng pon. Neli ahin pen. Lakha 2 Dolamara angkang rong 12 arat atum aphan tovar semar piji pu apharlo pachongkonak ason pamandet. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo jasemet lakha 2 Dolamara angkang Baganloti Krongpli adung Birnhum Kiling arong Rom Lekthe arong anat kedam kevang atovar Baganloti Krongpli arai along langroi kedodunkok ajok lang kenglem pi-et pen ajok arnivang kechoklem kedam pen chenglok keso ke-un-e school college kedam atovar ke la-an avelo. La-an chot ta kalilang Dakiram Ronghang arong pen chenglok Tarapung Borpung anat kedam atovar anta bangso atovar pensi kedam kevang-ilo. Sitame bangso atovar kasemar piji aphan nonpu anta saidengdelang. Lapen kedamtang apor ahut inut banghini local leader atum sitame tovar nangsemar pipo pu kachechak ta ningkan hini anbak ta dopo. Sitame nonpu anta thangnat asai kedeng thekpon longlelang. Laso ajoksi pini sai jokje pen rong asar pen chenglok rong amekar atum pen pherangke aphan chohang nangkoklo pusi pherangke angno nangchethandun. Lasi bangso atovar prapjin pen kasemar piji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC anparta KAAC Education EM Richard Tokbi, lapen local MLA Dorsing Ronghang atum aphan choningripon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Neli ahin pen akemang ke lapu henlo je la non la main te thing ke la lahenlo ali ajoine lo nelitum ke la ali mesen nangkok kedam ahubidha lo pute leader atum aphan ta me che choro teji lapen je alangtum nangkaya te pen nelitum che chitengne un-e lapen je jongsi nelitum aphan la non ke kedam asong than nangpanung kuk lo pute bang nangpanung asong thotsi mo ke bang je election ta nelitum ta panung dun kuk je lake. Nangtum labangso atovar aphan nangpiji lason nangchechak do ma, kedamtang? Kedamtang nangchechak abang dolo, the mo pen the tame te thanlo je nelitum aphan tame la dak Duarbagori che chairman aphan tame nelitum masi non la lekthe sangho pen nelitum dak je ali aphan ta photo uthai si ako application toksi nelitum hadak pidamlo. Chairman along pidamlo. Dak pensi ako MAC aphan ponlo bon la nelitum chairman. Lasi nelitum aphan ta nangthanlo je agre dolo ke Binhung Kuling aphan ta border pe piching dolo. Lasi tender ke pi ke Daniel Terang aphansi pi mondol secretary, ako mondol secretary ta ke klem klem pe pusi pu amat hala Timothy che Singnar aphansi pe pidet pusi pu. Pidet pidet pe jo pe pini arni nelitum chethek lo longle la. Chairman, ma'am. KAAC EM Ritesh Enghi ahin pen Den Arong Pacho Aklam along kepangthur asai keklemdun. Den Arong Havar Amei lapen ingdeng 32 Tirikam Amei atum ahin pen paturpi ponsi kedamtang Phre achiklo niphai 10 pen 12 apharman ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Den Arong Pacho Aklam along kepaman pon along klam along keter keche theklongsi pini mate Phre achiklo niphai 20 arni kepangthur asai kedeng pon along KAAC EM Ritesh Enghi chetongdunsi kepangthur asai keklem pon. Labangso kepangthur asai kedeng pon along KAAC EM Ritesh Enghi lapen Den Arong Town Committee Chairman anparta Tirikam Amei kongchunbang Prodip Ingti lapen Den Arong Havar Amei meiphu Sarthe Terang, chunbang Raju Milik, Howraghat Regional Committee KSA meiphu Budha Terang, chunbang Gobin Milik anparta Den Arong Head Branch KSA meiphu Rakesh Hanse, chunbang Samson Ingti lapen Nometi Juwa Morcha meiphu Longkiri Hanse atum chingrumdunsi kepangthur asai deng pon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.